trotsin nagu nii väga maa. Siin on nii toredad inimesed ja siin on helistamine odav. See on vabalt nii tähtis. Aga siin on transport ja põldasid on nagu kallimad ja see, et hästi paljud ja neil on nagu kindlasti raskem enda selle võtta. Aga need on nii erinevad inimesed ja ma mõtlesin, et nii huvitav. Meil on kuidagi ükslõni kõik, et kõik on eestlased. Aga õpilased tunduvad rõõmsamad ja saavad õpetajatega nagu paremini meie koolis. Aga hästi paljud õpetajad on kirjastunud ja ma ei ole kuri olla, aga lihtsalt see on nii. Aga see on aru ka saada, et meil on nagu rohkem õpilasi. Meil on tõesti palju praktikat, aga neil on näiteks kaks kontrolltööd nädalas kõige rohkem. Ja kui on nagu kaks ja kui kolme ulatab, siis on nagu paanik ja õpetajad ütlesid. Me rääkisime ühe kindla õpetajaga ja ta ütles, et nad saavad õppida sest aru, kui nad ei jaksa kolmandaks ja teiseks tööks õppida. Aga meil on nagu üks-kaks tööd päevas, iga päev. Ja ma ei mäleta tõesti, mille me viimalt ei olnud, kuidas te saavate ja kuidas te oskate. Ja nad ei oska nagu siuksed asju, mida nagu on hästi loogiline, et peaks oskama. Et selles suhtes neil on nõrgem tasem. Nagu mingil määral, aga näiteks füüsika ja keemia, nad teevad nii palju praktikat. Ja selle võrra nad on tõesti nagu oskavad rohkem. Et me võiks seda praktikat rohkem saada. Selles suhtes, et see oli huvitav. Ja ma sain natuke puuma füüsikast teada. Ja veetihedust. Ja noh, see noh, kindlasti ma nii ootan juba 3. märtsit, kui tulevad. Ja kindlasti me lõppisime kokku, et materjaad, kes ei saa tulla märtsikuus, tuleb meie minu juurde suvel ja me läheme sinna jäänaga. Ja nad ootavad meid ja see on nagu ütleme nii, et nad hea sõbrad. Ja me kavatseme edasi olla. Nii. Kootsi keelt. Ülikoolis tegi minu katseid. Sealt sai natuke tarkust juurde. See andis midagi juurde. Midagi? See tunne tuleb ükki. Nii, aga siis enda inimestega suhtlemine. Suhtlemine läks juba paremaks. Nüüd juba saab vabamalt suhelda inimese keeles. Hästi sõbralikud, hästi avatud inimesed. Kas korraga? Korraga. Tegi liiga palju. Tõusin natuke. Vaba aega võib-olla rohkem natuke ette puhkamiseks. See väsitas päris kõik ära nüüd ülikoolid asjad. Valmis vastu kohati mees. Jaa. Me õppisin väga palju füüsikat. Me õppisin väga palju keemiat. Ja ma õppisin suhtlema erinevate rahvustega ja et ei tohi neid karta. Nii, ja sul oli tuttav inimene ees? Mul oli jahtud teda, ma ei kartnud päev enne Rootsi jõudmist. Ei kartnud, et tuleb äkki mingi võõras või mingi imelik inimene, siis ma teaksin teda ka ennem, siis ta käis mul enam külas. Selles mõttes, et seal oli kõik. Kool oli näiteks väga palju erinevus ja ainult gümnaasiumi inimesed olid näiteks. Et seal ei olnud suksed põhikooli inimesi ja õppuliisime kokku pandud. Ja siis õppekava oli palju teistsugusem, et seal olnud nii täis topika kui on eest. Selline oli labud. See oli väga keeruline ja ühesugune. Kohtuse varg? See olemas, kuigi. Aga võrreldes ka veega? Et nad on väga sõbralikud. Ja nad on hästi siuksed uudishimulikud ja tahavad õppida muuse asju. Aga samas nad võivad olla ka samal asjad nagu meid. Tüdinevad sama kiiresti nagu meid, samas nad on ikka sama kiiresti inimesed nagu meid. Minu arust ei ole olnud mitte midagi, et see oli minu arust täiesti. Nad olid täiesti tavalised inimesed. Mina ei näinud küll mingid erinevusi. Võibolla oligi see uut inimestega suhtlemine, et pidi hästi palju ingliskeeles rääkima, et osab see oli kõige tähtsama asi seal. Nagu see, kus kinnalt jäänud, et kõik olid sellised hästi vahvad üritused, et kõik olid perversed. Aga minu jaoks sellised ained ei sobi. Minu jaoks on nad igavad. Aga need ained on minu jaoks igavad. Aga sa suutis nende ainete mainet parandada? Ma ei oska öelda. Ei, muidu oli nagu vahva. Et sa nägi, mis seal, mis katseid seal kõik sai tehtud. Meil koolis sellised asju ei tehta. Ja
hästi palju oli siukseid praktikat oli. Et meil on ikka ikka siuke tuupimine ja värk ja särk. Aga see vast oli ülikool ka, aga me tegime ikkagi tegime ja, seal ju. Tegime me tegime koolis ka, seal oli ka ikkagi ju oli, tegime ilgelt praktikat. See palju eri rahvused oli. Aga no jah, ma sain suht mingi tegelikult väike šokk ka mulle. No, et kui me näiteks, me olime teisipäev olime seal selle Sheila juures, mis ta oli. Ja ta oli üks sõbranna ka. Kolmapäevaga oli kokkamine, siis Marta kiitab, et kuule tead, et Sheila just sõbranna aastal mulle mingi lõhestunud isiksus. Kaela käe pärast. Ja no, igast aastal ma olen kristlane ja mulle meeldib saatan nagu mis iganes. Aga see on ju kõiges. See ei ole, see on ikkagi aksessuaar või siuke asja, kus see on ikkagi kaks kest koos ja see ei ole mingi kumardamine kurajadile, et ma poleks sellest asja mida osunud. Et suht ehmatas ikka siuke asja, ma poleks... Et on sama vähem, ma ei tea, arutusid ikkagi? Jaa, arutusid ikkagi, et see, et ei, ma ikkagi ole siuke inimene. Et küll me sõime seal seda Kristofferi neegriks ja mingi teema oli ka, noh, kõik saad aru, et see nali. Et jah, poleks nagu sellest läks ootanud. Ja nüüd on kõik nagu... et see sama moodi suheldud nagu omadega. Kusjuures, kui meile nagu küsisime, et kuidas siin, kuidas Rootsis on, et nad võivad ju saada mingit ilged summasi nagu laste rahas või mis siin on, et kuidas neil on, aga nad peavad ikkagi mingi hullu protsendi ikkagi tagasi kunagi maksma, et tegelikult ega neil igas on maskus kõige parem pole. Ma ei tea, ma küll millegi ei kurda, et ei ole. Kõik see, aga tuleb ka ära kasutusemaks sõna kuuldeks, jah. No, jah. Tegelikult.